Kaya deti nga gundaway, manggiganyon ti panakaibasa, panakaidrama, deti surat ni Jamila. Iso nga sagudayan nga ti sulat ni Jamila, nga napauluan, Doctor versus Driver. Dear Cousin. Sagbay man nga inak binsa-binsaen ti pakasarita ka kahit ko itaklin iti programam kasinyong kablawang ka man itinaragsak nga aldaw mo di Tanemars Studio kastamet ten ti si Bubukela Pamilyayo. Kablawak pa yung dagiti padak nga dumdum ngay kinagbibuya nang runa ka dagiti sponsors ken dagiti agkakalaing nga mangted iti balakan. Dua atawenen nga agayan ayat kami keni Paulo Kasinyong. Ngem aging ga ita kasla saan nga naragsak ni tatang ko tunggal kasangsango na, tunggal kaduak ni Paulo, kasla masinsinit ti patong na wenno. Basta, nakakadkadlaw nga saan nga boto ni tatang iti kaayan-ayat ko kasin. Ket uri no saan nga ibaga ni tatang amok nga tirason na ket gaputa saan nga profesional ni Paulo. Taing gunam-gunam ni tatang idi sakbay kami nga nagturpos iti kolehyo iti kabsat ko nga ni Jessica nga no makiasawa kami rumbeng na laeng nga no saan nga profesional ket nabalay nga negosyante. Tapno no saan kami to kanong agrigat. Tapno sigurado kanon tinaran niya masakbayan mi. Napeklan nga negosyante dagiti naganak mi kasinyong. Nangruna kini tatang. Talagang negosyo latati kayat na kayat yung trabaho. Numabalbalin, serken na amin nga klasit negosyo. Tapat siya na nga babaen ti negosyo ket bumaknang kami. Adda panawen nga talaga nga napintas ti panagbiag mi. Idi tanaganar ti negosyo da tatang ken nanang. Ngem idi pimusay day dinanang ininot met nga bimagsak dagiti negosyo ni tatang. Aging nga narigatan pa ni tatang idi nga nang isakad ti panagadal mi kini Jessica iti kolehyo. Imbagket di tinulungak ti bagbagik iso nga nakaadalak. Idinto nga ni Jessica pinagbasa met ti boyfriend na idi. Ket gaputa kayat ni tatang nga lumungaw manen ti panagbiag mi kabilin-bilinan na nga no agasawa kami nga agkabsat nasken nga profesional wenno negosyante. Tapno ang subliman ti kinabaknang mina. Tapno siguro agad matulungan mi ni tatang nga bumangon tapno no mangrugi manen nga agnegosyo. Dakkel nga min ti apal na ken gura na ken ni Uncle Eddie nga kabsat na kasin. Tapat siya na nga ni Uncle Eddie ti mesa nga nang dadael ken kuana ken ti negosyo mi idi. Adda nga min ti gurang-gura digiti duha nga agkabsat. Sapel la digiti kakasinsin mi nga ni Erica ken ni Elena nga anak ni Uncle Eddie nakaasawa da iti profesional. Ket makunak nga napintas ti panagbiagdan. Banag nga apalan ni tatang. Isu nga kalikagom na launay nga da kami nga adwa nga anak na nga babae ket makaasawa iti baknang profesional wenno negosyante. Ket day talaon iti problema kasinyong tatimet nagpitikan ti pusok ken ni Paulo. Ni Paulo nga may salaeng nga driver. Mesa nga driver iti mesa nga kumpanya. Sa dino pa iti kayat mo apapanan nga pagpasyaran tahani. Kalpasan diti restaurant nga nangananta. Kasi kaahani, sa dino ka diti kayat mo nga pangipanan kanyak.
Amok Amok nga iso ti kahit mo yung pangipanaking ka, dati kanayon ta nga papapanan. Ang nasapa pa, ano pala ti oras. O, inta pala agpaspasya, Rijemol. Makaamo ka nga ron. Ang bakamat may busti kwartam. Saan? Sakto lang, da nagsweldo aki di kalman. Saan na bale? Siyakton ti agbayad di pag-check-in ta. Ha? Saan na? Sana rumbeng nga si katagbayad, siyak ti lalaki. Tunggal ag-date ta, siyak ti agbayad, siyak ti aggastos. Paulo, honey, amuta nga duha nga dakdakkel ti swel-sweldo ng mitisi ka. Oh, kat man ano ko ma? Basta siyak ti lalaki, siyak ti agilibre, siyak ti aggastos, tunggal ag-date ta. Idulin mo lang ta daytan. Urnungem, mausar na tumadlan ta siguro dayta. Nang runa ito no, mangrugitan ti bukod ta pamilya. Honey, kaanto nga taday ta. Ket si kamit lang ti orayek. Nabayag mo nga ibagbagaking ka. Nga kayat ko nga sikat agbalin nga katakunay na ko itong palbiyag. Angim, amom mati sitwasyon mi, ije balay. Amom mati sitwasyon ko kinitatang. Ti kayat ko no, agsimpata iti biyag. Ti kayat ko no, agkalay sata. Kat, maaklon na ka ni tatang. Nga kas agbalin nga manugang na. Oh, gapo ka dita sa anak ka profesional nga, iso ti kayat na nga maasawam. Gapo ka dita sa anak ka baknang. Jakman ngamin amo kini tatang. Apalan na launa digiti kakasinsin mi. Digiti kakasinsin ko nga nakaasawa iti profesional. Apalan na launa ni Uncle Eddie nga kabsat na. Tanapintas ti biyag da. Kat, sigun met ano, asino ti pagpitikan ti puso mi nga kabsat saan ka di? Kat si kamot ti patpatig ko, Paulo, honey. Iso nga rumbeng laeng nga aklonin ni tatang. Sana bale. Ulitik to ti agkarikin ni tatang mo. Ha? Ulitik to nga kasarita isuna. Baliwak to. Kiti karikin ko namanen. Nga, saan kan to nga agrigat kanya? Agpaiso nga driver aklaan. Ita. Ang saan mo't nga dahita driver laang ti arapaap ko nga pagbalinan iti biyag. Ado ti plano kiti biyag nga kahit ko nga pagbalinan. Kinagpaiswan na. Jamila. Paset ka ti plano kiti biyag. Kat kayat ko, nga nalungaw to ti panagbiag ta, ken ti agbalinto nga pamilyata. Ay na, amaamok laon ni tatang. Uri no ibagam ti kastakin kwa na, saan na nga patsyon. Tati kayat na, kat ti insigidan nga baknang, insigidan nga profesional wenno negosyante ti pakiasawaak. Kastamot kini Jessica nga kabsat ko. Imbag kiti kini Jessica, takay kayat na. Tapasig nga nakakotse, wenno baknang dagiti maboy-boyfriend na. So nalaing ta saan dang agbayag. Oh. Ananusak nga ro ti aguray. Jamila, honey. Katsapay ko ma. Taiti mabita panawen. Maklon nakmatlaang ni tatang mo. Nga uray no driver aklaan. Nakaring kay pegayam tatang. Anyaman ti urasen. Kastimanen ti panagawid mo, Jamila. Awan mati trabaho kinto ng dikat tatang. Kaduam ka di manan na ti driver nga boyfriend mo. Untang. Naminanok ng baga kan, Jamila anak ko. Ang hindi mo matdingdinggan ti pagbagak. Tang. Apisaan ka di nga nalawag king ka. Kaawan ti agur-ure king ka nga napintas sa masakbayam, kaday dyan nga driver. Paulo, tinagan ti boyfriend ko, tatang. Nasayaat mo't ka makisarsarita kada kayo ti boyfriend ko. Iso nga, respetuin niyo ko, mama.
Saan nga dati awagan nyo latan iti driver? Gaputa iso ti panggidan na. Awagan nyo kumamat itinagan na. Takas ti panangawawag yung itinagan di ti boyfriend ni Jessica. Ay, depende mo't ati boyfriend. Na makitak ni Jessica nga ading mo. Amo na ti agpili iti agbalin nga nobyo na. Nakanobyo iti nakakutse. Amin mo't kidi nga na nobyo na kat adda kutse na. Adda nanobyo na nga engineer. Adda nanobyo na nga abogado. Adda nanobyo na nga negosyante. Angim saan damot nga nagbayag tatang. Ureno saan da nga nagbayag? At least, amo na ti agpili ni ading mo. Saan nakasking ka, Jamila? Tinaktikot ka adong nga lalaki. Ti pailaing mat driver laeng ti tinutupam? Tang, iso nga ron tinagpitikan ti puso. Ni Paulo ti patpatig ko tatang. Nga uri no driver laeng iso na ko nga ibagbagam. Iso na ti kahit kung agbalin nga katakunay na ititong palibihag. Anya? Talaga ka din nga awan ti arapa mo iti biyag, Jamila? Amom ka di tinagbaragan ti pamilya tayo. Amom ka di tinapasamak ka da tayo. Nagrigrigat tayo kalpasan nga limong ti biyag tayo. Gabo tabi magsak dagiti negosyo tayo. Kadakkel nga rason ti panagbagsak tayo. Kad ni Uncle mo nga Ede. Tang, no adaguray ko ni Uncle Eddie saan na kami kumangiramraman nga agkapsat. Tilaeng mo't kayat ko. Kat makalungaw tayo manahid. Kat do makaasawa kayo iti baknang. Makaasawa kayo iti negosyante. Posible nga, dakil ti posibilidad na nga maiaon man ti biyag tayo. Tapos saan da tayo kakatawaan da nga Ede? Kitain nyo di kiti kakasinsin nyo. Da Erika, ni Elena. Nag-aasawa da nga dua iti babaknang. Kaya sigurado aklakid di. Nga katawaan da kay Bert kini Jessica. Tang, di yu amo dayta. Hanggang kami nagpanpanunot, iti kasta atatang. Saan kami makikomkompetensya kadigiti kakasinsin mi? Day patsinnak. Sigurado laki di katawaan da kayo nang runaking ka. No makiasawa ka iti may nga driver laeng. Anyan to laki di ti panagkita daking kan. Katawaan danton di pamilya tayo. May iramraman nakpay nga may ibabain. Pauni kayo mo tatang. Awan ti maaramidan nyo. No ni Paulo ti ipatpatig ko tatang. No ni Paulo ti kahit kung agbaling nga asawa. Siyak mo ti makiasawa saan mo kada kayo. Iso nga saan ko mga da kayo tagdesisyon para kanyak. Saan ko mga da kayo ti Saan ko mga da kayo't mangikadeng no asin no ti pakikalay saak. No sinot agbaling nga katakunay na ko ditong palbiyag ko tatang. Talaga akit di nga natangkin ti ulom. Nalalaing ka kumati amok ng ti kabsat mo. Tanagat nga tumot ti grades mo. Idi agbasbasa kayo. Angim nalawag nga nalalaing na utak ni Jessica. Ngimsika. Makamu kayo no kasat panunutin nyo tatang. Manawang kay pa. Talaga ka di nga saan mo pa nga insina dahi nga Paulo, manang Jamila? Awan mo tirason nga pangisinakin ko na Jessica. Ay, saan ka di nga kinasarita na kan ni tatang? Nga awan di nabindas nga masakbayam kaday nga Paulo? Gaputa driver laing suna manang. Kaya't mo nga rod nagrigdigat kay to? Alaag pa iso nga da trabaho. Angim, patsim nga makaanay to dayta? No agasawa kayon? No adanton anak yo? Ay namanang, dinggam ko man ni tatang. Pagsaya atam lahat hindi magbagana. Takas na tiraramidat. Sa anak nga makiasawa, no saan nga profesional, no saan nga baknang, no saan nga negosyante, no saan nga makaitid kanyak itinara niya nga masakbayan.
Iso nga na dumaduma nga lalaki mo ti nagbalin nga nobyom. Kasla mo na dati agpilpili akpay laing amanang. Tano saan nga iso dati para kanyak, iti isinak. Agsapulak man ti sabalin wenno agurayak man ti agaram kanyakon Ningarod Paulo ti pagpitpitikan ti pusok Jessica. Kan awan ti rason nga pangisinaak kinkwana. Taawanin ti sapulik pa'y kinkwana. Nasayaat ni Paulo. Kan iso ti kahit kung agbalin nga katakulay na iti tong palbiag ko. Ay na katkatawaan datay ton ni nagiti kasinsin tayo nga papangas. Daeri ka kini Elena. Wen amanang. Sigurado lakid di. Isuda ti rason, ti pamilyada ti rason no api nga bimbagsak ti negosyo datatang. Ket no kasta nga, makita da nga makiasawa ka iti driver laeng. Anyan to lakid di ti aramiden dan. Baka katkatawaan da kanto ka na yun, manang. Iso nga no siyak ti sika, denggem ni tatang. Dumngeg ka kenkwana. Isina munday ta nga Paulo nga driver laeng. Ket sumapul ka, iti baknang. Sumapul ka, iti profesional, wenno negosyante. Nakas ti aramidag. Uray no anyan ti magbagam, Jessica. Saan nyo nga mapagbaliw ti rikna? Saan nyo nga mabalbaliwan ti panged din ko? No talaga nga saan nga maaklo ni tatang ni Paulo akas manugang na. Awan ti maaramida. Nunaskan nga makikalay sa aklatakin kwa na nga, uri no awan ti bendisyon ni tatang, aramida. Ay na, manang. Sigurado aklakid di nga agbabawi kanto kamaudyanan na. Iso nga agpanupanunot ko nga nasayat, manang. Umasawa ka laang nga nitibak nang. Kesa ta driver laang. Panawang ka pa, Jessica. Hey. Nay, dumngeg ka Jamila. Tang? At day ibaga ni Jessica. Jessica. Ibagam kay ni manang mo dati imbagam kanya kita. Sige, tang. Anya ka dito, Jessica? Dumngeg ka. Kahit sabi ko mata makaamiris ka. Imbag pa'y ni ading mo. Amo na ter aramiden na. Anya ka dito, tatang. Anya ka dito, Jessica. Manang. Inaklon kon deti agar-aram kanyak nga doktor. Kinagpaison na. Kaya't nakanon nga agasawa kami. Anya? Kaak-aklon mo lakin kwa na? Makiasawa kan? Ay, saan na bale Uray no nabiit pa ngay naklon na. Uray no nabiit na pa ilaing nga agayan ayat. Awan ti problema. Gapot na may sabot a doktor ti pakiasawaan na. Jessica, ading ko, sigurado ka ka din? Amamom ka di una yun dito nga boyfriend mo? Anya tinagan na? Sigurado akon, manang. Johnson tinagan na. Johnson? Taga dito'y ka di? Saan nga taga dito'y lawag? Ngim taga dito'y probinsya tayo matlaang. Ngim aga po ka no iso na jay Florida. Nagtrabaho ka no iso na jay kas doktor. Kaya't nakanon ti agforgod diti Pilipinas. Kaya't na siguro ti mangipatagder ti bukod ng ospital wenno klinik. Kasta ati nasaya at kasta't napintas ka pakiasawaan. Saan nga deti empleyado laeng nga kas kumay ti driver nga mangnamnamalaeng iti sulsul duwen na iti binulan. Angim deta boyfriend ni Jessica dunggam Jamila. May isa nga doktor. Nagdoktor ka no iti Florida. Kaya ang nagawid dito Pilipinas siguro ta mangipatakder ti bukod ng ospital wenno pangagasan. Kat no iso ti maasawa ti kapsat mo, ay na, sigurado lakid di nga napintas ti biyagda. Kat posible nga mairanod mo ti pamilya tayo. Kat dakil nga pakaidayawan ti pamilya tayo. No adda iti maikamang kada tayo nga may isa nga doktor, may isa nga profesional. Tapos saan na tayo katkatawaan da angkel mo?
Tapos saan da kayo matakat katawaan dagiti duwa nga kasinsinyaw. Iso nga si ka Jamila. Sumapol ka mat ti profesional. Tuladim ni ading mo. Ta inusar na ti panunot na. Saan kat nga deta pusom ti usarem. Nga ti kasukat na. Agnanayon to nga grigrigat ka. Anya ko matidakas na makiasawa kiti driver tatang. Anya ko matdiferensya na makiasawa kiti driver. Ngam iti may isang doktor. Dakkel ti diferensya na. Ti estado laengen ti panagbiag kat nagdakkel ti diferensyanan. Manulaeng mo ti matmat gadan ti may isang driver. Ibagam mang kanyak Jamila. Mano ti sweldot, may isang driver ti binulan. Mano ti sweldot di ay nga Paulo. Tang, saan nga napatig data? Anya nga saan nga napatig? Tang, saan nga gapot ang driver laing ni Paulo ita? Kat agnanayon nga driver sunan. Ay, anya ko magaraw. No driver tulata. Saan nga kasti profesional? Kan manula ang matimatmat gadan na dayta driver. Idinto nga ti may isa nga doktor. Ay, kat dakkel nga amang timatmat gadan da. Urean niya ti bagbagayo tatang. Saan nyo nga? Saan nga da kayo ti mangikideng no asin no ti pakiasawa? Na talaga nga ni Paulo ti ayat tatang. Ay, talaga nga natangken ti ulom. Ay, adya ti aramidek ka, Jamila. Saan ka ngagsangit? Nasakit lang ngamin tinakam ko. Tagas lang nila ang Jessica tinasaya at kinitatang. Gapulaing ta. Gapo ka dito siya tinobyom, may isang driver laing. Gaputad nobyo ni Jessica nga doktor. Nga agkalay sa hadan to kanupayin. Timot kaya't ni tatang agat mag-iasawa agmat iti. Nabak nang uno profesional. Api nga di maawatan ni tatang tiwiriknag. Saan kumit nga masuruan ti puso? Nagayat iti sa bali kaputa si kamat laing ti ayatin, Paulo. Sigalayang matipatpatid ko, Jamila. Kat sikati kahit kung agbalin kata ko nainay ko ititong palbihag. Isong kasapulan nga. Sumurot aking kan. No saan na ka maaklon ni tatang. Agasawa talatan nga uri na awan ti bendisyon na. Saan ta nga maawa na ni tinamnama nga mga loko itirik na ni tatang mo. Araramidik ti amin tapno nung maipagpanakil naktukin kwa na. Tandaan ang ti saok, Jamila. Saan nga itag na nayon? Kat adda akit ti baba. Nangatubot ti arapap ko iti bihag. Saan laeng nga kas driver ti kahit ko nga pagbalinak. Tadjakbot kayat. Nga agrigat kay to iti agbalin nga anak ta. Paulo. Tandaan ang ti saok. Ikariking ka, Jamila, honey. Ikang kayo ito itinaran niya nga masakbayan dagiti agbalin nga anak ta. No talaga nga, kaya't mo nga kapamilyatan. Rugyan taitan, Paulo. Ha? Siguro ito no, agsikugak. No addan ton, apo ko ni tatang kanya. Baring maaklon nan tumatlaeng. Baring matanggap na kanto. Nagbalin nga manugang na. Iso nga, sikugan na kon, Paulo. Ha? Sigurado ka? Saan ka di nga? Nagtulagan ta nga.
Into no makapagkalaysa ta. Isunto lang ti panang rugita nga agaramit ti bukod tang anak. Saanin? Baliwan tan ti plano. Sikugan na kon. Tabaring isot mamagbalbaliw ti panulot kin ni tatang. Baring no agbaliw ti riknana. Baring no matanggap na ka. Kit no matanggap na ka. Mabalinak to niya ikalaysa. O sige. Sikog umuna. Santo kasar. Sige. Sumad na itan. Umuno na ti panagsikog ngem ti panagkalaysa. Sa bagay, kasta ti usong agpayson. At dapat di kiti dakkel tiyanan nga maikalaysa. Ang imsanta nga balubos nga dumakkel ti tiyan ko. Iso nga pututan na kon, sikugan na kon, Paulo. Sige. Saan ko nga ron nga usarin dati kondomen? Saan? Ay, salamat. Ibalim ko pa kidiinan. Mabisitak ida. Kadakwada. Anya? Awan. Sige. Ibalim ko nito di kiti kondom nga idulduling ko. Sige. Mabalintan nga garamid. Saan tan nga agkontrol? Mabalin ako ng sikugan, Paulo. Patpatid ka unay-unay, honey. I love you more, Paulo. Sigurado ka din. Iusok kon. Kat awan ti suot-suot na nga kapote. Sa anak nga nagaramat ti kondom. Awan babawi na. Ano bilang laing tamabuo. No bilang laing taagbunga ti aramidin ta ita. Nakasagana ak nga mangikalay sakin ka. Ti anyaman nga oras. Baring no agbunga. Agsikugak. Kat malunag tirik na ni tatang. Kat aklunan na kan nga kas nagbaling nga asawak. Nagbaling nga manugang na. Sapay ko ma. Ikarkararag ta, ani. Iso nga, dahito yan. Las. Sigurado ka talagan. Alan, umikakitin. Ginuyod na. Nakabibayag ka. Sigurado ko lang arutin. Wow. Apay. Sabsabali tirik na no awan ti suot-suot ko nga kondom. Talaga ka ding agdumatirik na. Permi nagadayot gidyat na. Itakat talaga nga mariknak deti basa-basa na. Mariknak talaga deti bara na. Mariknak dati lamuyot kan pagkipagkit na. Talaga? Kan mariknak dati nalulok ng ngalasag iti kaunggam. Kastaya. Wow. Kas na mas ad-ada nga mariknak nga nagmaymay sa dagiti bagita kumpara idi adda usar ko nga kondom. Sige nga nun. Gundawayan ta, Paulo. Kat sabi ko matagsikuga ko. Sabi ko nakayat kumutin nga. Nga agdin nata kasagasawa. Kat mangbukiltan ti bukod ta pamilya. Honey. Paulo, honey. Jamila, I love you so much. I love you more, Paulo. Mapaano na, honey? Sige, isagad mo. Tapnadan na nga, mabuo. Honey. Sige. Nasayaan mo at nagsasango tayo nga 5. Jessica,
And Doc Johnson. Ay, wen tito. Yaman akmat, nagisagana kayo, ti pangal daw. Ay, ako, ti problema, idi amok nga umay ka, ibagan Jessica kanyak. Talaga nga nagpapartiyak iti native ga manok. Kaya nagluto ak iti agkakaimas nga lamers. Agyaman ak tito. Ay, tatang ko na mo. Ibilang naklat nga amamon. Saan ka di, Jessica? Ay, uwentang. Usto ko na ni Tatang Johnson. Mabalin mo nga wagan ni Tatang iti Tatang. Yan tangay. Matulag tumatan ti kalay sata. Saan ka di? Sige, Tatang. Sigamat, Jamila. Tang. Oh. Kahit, anyamot ti plano yung adwa. Iti driver nga. Tang, Paulo tinagan na. Oh, di Paulo. Tang. Tang. Apay. Naplano ka di mo ti kasaryo nga dua. Tapay nga tawagan nak. Uno awagan nak iti Tatang. Tang. Oh, Jamila. Ada ka din plano yung agkalaysa. Niyo ibaga nga. Makisabay kayo ay sana mabalain. Sana mabalin ka digiti agkabsat nga may mesa nga tawad di para kalaysa da. No, makikalaysa da iti may mesa nga tawad. Andiyo ti awag na day jayan. Sukob sa day Tatang. Wide. Awamat kidi ti problema kada kami kini Paulo Tatang. Nga ori no umununa da Jessica. Angem no lakit di kayat da kuma. No mabalbalin. Da kami ti umununa kini Paulo Tatang. Anya manang? Madi imununa kami nga nagibaga nga matulagan ti kalay sami kini Johnson. Ay, iwan mat kidi aus to ti ko na ni ading mo. Italaing nga ibagam nga da plano yung agkalaysa iti boyfriend mo. Idinto nga imununa nga nagibaga ni Jessica. Ang imtang. Kaapay nga una am di ading mo. Saan nga gaputa inauna ka akat sikat ti umununa idinto nga imunamot iso na nga nagibaga. Iurayin nyo latan nga malpas da. Iurayaw nga madanunan iti makatawad. When ito no sumaruno atawad tapno saan nga may sa nga tawad ti panakikalay sayaw. Kantap no adupay ti panawid mo nga agpanupanunaw. Agpanupanunod ka. Nabaling makaamiris ka. Nga anya Tang. Nga makiasawa kiti sa bali? Nga saan nga iti driver laing nga kas ni Paulo nga boyfriend ko, ti pakiasawa ak? Nakaro kayo mo Tatang. Ginibagbagak laang mo ti kapagsaya atam. Siyak ti amayaw. Pagsayaatan yu laing ti kayat ko, anak ko. Pagsayaatan? Pagsayaatan ko na pagsayaatan nyo. Saan ka di nga kayat yu laing nga makiasawa kami iti baknang? Tapno mairanod kayo. Anya. Tandaan am siyak ti abam. Saan ka ngagsasaoy ti kasta kanyak, Jamila? Saan ang kumamad na kas ti Tatang? Angim nalabas kay una yan. Si sasango pa ni Paulo ngim ipagpakita yu, iparparupa yu ti kinawan respeto yu kinkwana. No kumangamin na kinobyo ka, iti profesional akas kini Johnson. Awang kumati problema. Katanya nga rin ti Maramida. Ni Paulo ti patpatek ko Tatang. Ni Paulo. Ay. Naman di yung kayat ni Paulo. Uray no di yung kayat nga agkalay sa kamin. Gaputang ti kayat yung kat umununa ni Jessica. Awan ti mabali na. Agkalay sa kami latakin ni Paulo. Talaga nga natanggin ti ulam. Umununa ni ading mo kunak. Taiso ti mununa nga nagibaga. Wagin naskin nga kasar kami kay Paulo Tatang. Daapay! Daapay kaputa sikat hindi na una. Gaputa natanggin ti ulam. Agrebelde ka kasta. Gaputa no anya ti sanggo akayat. Iso ti rabidem. Gaputa ba si Kugak Tatang? Anya? Gaputa ba si Kugak? Anda nagpitpitik iti tiyan ko.
Adan bunga ti ayan ayat mi kini Paulo tatang. Iso nga naskin nga ikalay sana. Gaputa mangrugi kami nga mangrugi kami nga pamilya. Iso nga ading ko, Jessica. Maawatan na ko, ma. Isa naman ang imuno na kami baka agad magbabawi ni Johnson. Anya? Tang? Tito? Tang, Jack makaangas. Jack makaangas. Ay, Johnson! Di ba doktor ka? I mean Johnson! Love! Hanggang nung makaangas ni tatang! Anya ti aramiden! Siga, makaamugan! Pangaasim! Agasam ni tatang! Ay, pare, pagkikitam ni tatang. Pangaasin, Johnson, Barok, doktor ka saan ka di? Tulungan na. Jack pa'y kahit ti batay. Tulungan na. Johnson! Anya pinararamidam! Ikwa. Johnson! Doktor ka saan ka di? Tabingim ni tatang! Tabingim ni Suda! Anya tiramidin tayo? Itaray-tay ka dito ospital? Ay, itaray-tay lang tani ti ospital. Paulo, bakati mo ni tatang. Pare, tulungan na. Johnson! Tulungan ni Paulo. Pag-aasin. Tang! Johnson! I-anam isunan, i-first aid mo. Ni tatang! Awan po ni tatang! Tang! Ikwa. Kwa. Itaray-tay lang tani ti ospital. Anya? May mayat itaray-tay yung ti ospital. Takompleto tat gamit ti jay. Winagim doktor ka, Johnson. Doktor ka saan ka di? Nagbalin ka pa nga doktor di Florida. Di Amerika. Itaray-tay lang tani ti ospital. Love, mas nga adda nga maagasan ni jay ni tatang. Anya? Kumusta nga ro din ni tatang mo, honey? Nasaya atin, honey. Imbagta na panunot mo nga itaray nga dagos iti ospital ni tatang. Tadimot agkutin deje nga Johnson. Tagayam man niya. Nadoktalan ni Jessica. Nasaan magayam nga pudpud nga doktor isuna. Anya? Saan nga doktor? Saan? Inalilaw na lagayam ni Jessica. Nagpamara nga doktor. Nga nagdoktor ka no di Florida. Tagayam. Kung doktor lagayam di bas nga Florida. Ay, anya? Kung doktor ti bas nga Florida? Ti baga na doktor ka no, di hospital ti Florida. Bas terminal gayam. Kung doktor gayam, saan nga doktor? Iya, kaya pinagalisto lang nga naalilawan ni Jessica. Kasta ni Jessica kat. Ana nga panpanunutan di kitan. May baga na siguro nga baknang kat patulan nan. Ikayang nan. Amo ka din ni tatang mo dahi nga banag. Saan pa eh? Saan na pa ang amo nga? Saan nga pud nga doktor dete ibidbida na nga manugangan na kano. Dete kayat na launay nga manugangan na nga asawaan ni Jessica. Alakit, nasken nga di wagbagan. Bebehan nyo latan ta, di pa iso nga paka-stressan na. Maamuan ng tumatlat ta. Huwag nang iminto no maimbagan. Kat kumusta mo't ni ading mo nga rod? Di jay, agpupupok. Agsang sangit. Naalilaw tumot ngamin. Ti problema. Baka kat no, agsikog ka no, kat hanak ano kayat. Parigreg ko kung kunana. Ay, saan na mabalin na? Saan na mabalin nga ramidin day jay? Dakkalabasol day jay. Isumati ko na. Sana bale. Tulungan talatan ni Jessica nga maka-move on. Kaya ipaamiris na kinkwana. Saan nga rumbing nagpaalilaw iti lalaki.
Kan at dakit di nga ipasnagta ti mga lukoy tirik na ni tatang. Tapno no, sakbay nga dumakkel ti tiyan mo, makapagkalaysatan. Problema nga ron, parang no makarecover so na. Tati kaya't kumatlain ka. Agsubli ti normal nga biyag na. Saan ka kasi nga baldado ti kagudo ti wagi na. So, ala, manangasin na po Diyos. Hani, agasan nanto nga nalaing ni tatang. Agsublin to ti normal nga panagbiag na. Kat inton dumteng di nga panawen, siguraduak nga maipagpanakil nakton ken kuana. Sapay ko ma, honey. Sapay ko ma. Kumusta ka na ating ko? Jessica. Jessica. Mabaybay ang matin ti bagiman ading ko. Uri mangang ka kumasang kabasit. Saan ka mabisin manang? Saan mo nga rumbeng sangsangitan di nga klasit lalaki? Saan mo ka di isang sangita? Ha? Di siya pa nangalilaw na kanya isang sangita. Saan ko nga sangsangitan na mismo di nga lalaki? Saan ko ba't ngay patpatig ni Johnson? Kinayat ko lang matisuna. Gaputi baga na nga Dr. J. Florida. Tagayam kit kong doktor lagayam ije bus terminal di Florida. Talaga nga dati kakasya nga manangang lilaw nga lalaki ading ko. Iso nga day tati panpanunutam. Nasakbay ka nga, agpili iti lalaki nga ayat paliiwim nga umuna. Amuim ti kinatao na, ti kinasasino na, ti ugali na. Saan kat nga itilaang estado na't biyag ti pagibasbasaram. Nga oray no gagangi lang ti trabaho na. Kas ka ni Paulo. Naragsakag ki ni Paulo ading ko. Iso nga saan nga pagibasaran ti ragsak. Ti mesa nga ti estado ti biyag ti mesa nga lalaki. Angim kayat ko ti bumaknang manang. Diyak kayat nga katkatawaan tak ti sawali nga tao nang runa ka dagiti kakasinsinta. Saan mo ngamin nga panpanunutan ti sabali nga tao. Ti laing mo't panunutin ading ko kat ti pagragsakam. Ti bukod mo nga bagi. No saan ka nga naragsak, api nga ipilit mo. Sumapol ka iti lalaki nga makaitid king ka ti kasi nga ragsak. Sumapol ka iti lalaki nga napudno nga mangayat king ka. Nga saan na ka nga alilawan. Saan na ka nga lukuin. Gusto ka manang. Hindi ko mapela nga dimigaking ka. Saan kat nga ni tatang ti dinengdengeg ko. Sumapol ka itikas ki ni Paulo. Napudno nga agayat. Amom ka din ni manong mo nga Paulo. Adugayam tinaornong nan. Kat mangipatagder ti bukod na nga negosyon. Saan to lang nga driver isunan? Nakagatang peki di isunan iti basit nga truck na nga pangrugyan na nga pag-deliver ka dagiti produkto na. Ket kunana, aramidan na ti amin tapno no bumak ng isuna. Bumak ng ti pamilyami. Ket iso nga pamanignig dayjay. Nga uri no gagangi lang ti trabaho ti mesa nga tao. Saan nga itagnanayon ket kasila ta isunan nga kasila ta nga isunan.
sumapul ka itikas ken ni Paulo nga nangato ti arapaap na iti biyag. Nga ureno adda iso na nga mangrugrugi iti baba. No suportaram lakit di. Adayo ti madanon na. Kasta ti napasamak ken ni Paulo. O kitam, naragsakak. Iso nga ading ko. Agpanupanunot ka. Agyaman hakmana. Puno aming ngayong bagam. Ita nakaamiris akon. Kat saan to nga ti estado ti biyag ti mesa nga lalaki ti pagibasarak. Lalaki di na puno isuna kanya. Nga ori no gagakay trabaho na ita. Ang na nga atot arapaap na. Sa anak to nga saktan. Isunto ti kahit ko nga pakiasawaan. Kasta nga agpaiso ading ko. Iso nga, ingkamanganan. Ag-move on kan. Awan ti maaramid na king ka. Awan maitid na king ka. Detar aramidam. Sige manang. Naragsakag idi kasin yung tapat check nga naalukoy ko tirik na ni Jessica nga imbes nga sumapol itibak nang de alisto nga pagbaknangan na sumapol kid di iti lalaki nga napudno ken kuana ti makaitid to ken kuana ti pudno nga ragsak dati saan to nga kaskaday nga Johnson nga manangal lilaw no di ket agbalin to nga nasayaat nga asawa ket nasayaat tumot nga ama dagiti agbalin nga anak da. Sumapul ka itikas ken ni Paulo kunak. Angim saan ko nga imbaga nga literal. Literal met nga sinuro ti kabsat ko ti singasing ko nga sumapul itikas ken ni Paulo. Takasla madlaw kumot kasin yung nga kasla agpapansin ni Jessica ken kuana. Awan ka diti madlaw mo, honey. Ha? Basta umay ka dito ibalay. Nakakitkiting t-shirt ni Jessica. Kaya nagpapakita ti puon ti barukong na. Ha? Ay, diyak mo. Diyak makitkita. Diyak mapanpansin. Nadlaw ko lang aron makitkita nga sipsiputam. Ha? Saan mo't si Kamat? Oy, saan nga kaputaw ubing suna kat pasulisog ka aping nga kasta ti pa, aping ibagbagam ti kasta. Saan ka kumagpanunod ti kasta, hani? Madlaw ko nga rod ni ading ko. Saan man ka kasta nga? Saan makastat pa nagarwat na no awang ka? Ngayon tunggal adda ka dito balay. Pero mi nga labas-alabas dito sangwanan ta. No awan ka mat katak pupupuklat silid na. Angim na adda ka. Kumpurmi nga aramidin na. Saan ba't nagtabtrabaho? Saan ba't nagdaldalo? Saan ba't agor-ornos dito balay? Ngayon na adda ka. Kanahin nga dati salas nga pag na. Nga nakakitkiting t-shirt na. Nga makikita't po unti marukong na. Baka mat nagbidot ka lang katitang matmadlaw mo. Siguro agad isulang ti way na tapos no makamove on kaday di napasamak. Nga ta? Siguro. Wala nga makitak mat nga kita mat no lumabas isuna. Baka mat nung baka mat nung masulsulisog ka O saan? Si Kamat. Ading mo, kabsat mo, pagsilusam. Saan ko Wala nga sa anak agtalik ka dahil nga Jessica. Ibagak nga sumapol, itikasking ka. Ang imawan mat. Saan ba't ag-entertain ti sa baling nga lalaki? No daw may agpasyar king kwa nang ilimingan na mat. Ngayon no adda ka, kanahin mat nga rumor iti silid na. Tilad na nga madmadlaw mo. Ibusin takit din deti merienda nga insangpit ko. Wen kasin yung
Day tati madmadlaw ko iti kabsat ko. Kasla sulsolisugan na matan ni Paulo. Saan na mabali na? Masapulsan nga ialis tumi ti panagkalay sami tapno saanan nga agbalay ti kabsat ko. Kasaritak kuma ang baka mapabainanak ni baga na nga agraramanak ape nga assuming nga klaunay. Baka ket no agpeso nga biddot laeng ti panpanunutek. Baka mat no mapran-praningak lang. Baka mat kayat na lang nga talaga ti agarwat ti kasjay tapno maka-move onen. Mairan-ran na la siguro nga sala agsuot ti kasjay no adda ni Paulo. Ang napigsa ti kutob ko eh. Adayo tirik na ti kabsat ko kanyak. Uri no agkabsat kami, nim agduma kami. Baka mat kayat na nga agawin ni Paulo kanyak, takayat na nga iparupa kanyak, nga nalalaing isunang siya. Taamok nga nabainan ni Jessica, idita, inalilaw laeng dayjay nga Johnson. Nga namati, nagtalek, iti maysa nga lalaki, nga ibaga na nga doktor, yan tagayam, kung doktor mutlaeng. Siguro ket kayat nga iparupa kanyak ti kabsat ko nga napinpintas isunangem siya. Siyempre, agnerbyusak, agdanagak. Maalarmaak, gagangilaeng. Masikugak. Baka ket no inton dumakkel ti tiyan ko, di kami pinagkasar ket adda tiyan sana nga masulisog ni Paulo. Balaka dandakman kasin pangaasiyo no anya taramidik tapno mapukaw dagiti nga panpanunotek dagiti nga pagdandanagak launay. Baka mat no saan nga usto, saan nga pudno, dati nga atap ko, dati nga pamatik, nga alalok, sulsulisugan nga talaga tikabsat ko ni Paulo. Ininot batan nga agsubsubli ti salunat ni tatang kasinyong no paisaan na pa unay nga maigaraw ti kagudwa ti bagina nga medyo agbalikas mo ten dagiti sa una ket adda digiti gundaweng nga agyamyaman si bibiyag pay isuna kayat nakanumot nga maimatangan nga umuna dagiti makita nga umuna dagiti agbalin nga apu ko na kada kami. Ket gaputa makita na nga masikugak, amo na nga masikugak, ket nakasingsing patmat ni tatang kanyakon. Ken no kasarita mot ni Paulo, ket agisem mot, senyales siguro nga naaklon nan ni Paulo. Ngem ti problema kita, ti kabsat ko, baka ulegan na ni Paulo. Sagbay nga maladaw ti amin kasinyong tulungan dakman balakadan dakman pangaasiyo. Iragyaman ang launay ti anos ken laing mo nga nang tidbiag dito kasurat ko kasin. Iyon na kung ti agyaman kadagiti makaited ti balakad. Sabi ko magad adda na ibati na nga adal dito nga pakasarita kasin. At sabi ko mata nakaited mo ti liwliwa kadagiti nagbuya ken nagdengeg. More power to your program and God bless everyone. Ito'y agproblema apagayam mo. Jamila, Itilawag City.